Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны рынчындӕтты ковидӕй хи дзӕбӕх кӕнынц 333 адӕймаджы. Коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 52 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны коронавирус рабӕрӕг 18 110 адӕймагмӕ. Уыдонӕй сдзӕбӕх сты 17 549 фарастӕй. Дзуапдӕттӕг министрады специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕной санитарон домӕнтӕ, дарой маскӕтӕ, пайда кӕной антисептиктӕй. Медиктӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, хъӕуы вакцинаци ацӕуын. Уый тыххӕй курдиат бадӕттӕн ис бынӕттон поликлиникӕмӕ кӕнӕ прививкӕмӕ хи ныффыссӕн паддзахадон лӕггӕдты порталы. Республикӕйы дарддӕр цӕуы вакцинаци коронавирусы низы ныхмӕ. Фӕстаг къуыримӕ вакцинаци ацӕуын кӕй фӕнды, уыцы адӕмы нымӕц фӕфылдӕр. Ныридӕгӕн прививкӕ скодтой 96 500 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй уӕззау фӕстиуджытӕ никӕмӕ рабӕрӕг. Уымӕ гӕсгӕ сидӕм цӕрджытӕм, уӕлдайдӕр та ацӕргӕ адӕммӕ ӕмӕ ӕппынӕдзух низ кӕмӕ ис, уыдонмӕ, цӕмӕй вакцинаци ацӕуой.